Malawi, Camera. Hello, beautiful people, guys. Dr. Lazarus Chakwera, yankulapa nkhani yokhuzana ndi ziwawa zikwanje anyamata zikwanje aja iwo anena kuti sakukondwa ndi mchitidwe okhavana wa zikwanje ndipo iwo apempha apolisi kuti amange afufuze agwire ndikusengeza bwino agwire anyamata zikwanje aja amene akhapa anthu aja amene ajawo akawapeza awamange chifukwa iwo sapanga advocate violence. Ndiyebe zinthu zi little bit zodabwitsa kwambiri kuti pale pavuto ndinani chifukwa the first time zinthu zinachitika zokhuza ndi zikwanje a president anazanenaso kuti izizi sizabwino and anapanga condemn and this time again zopeza kuti zachitikanso komano chodabwitsa chonena kuti anthu akamapanga zimene zizi amene wawa akamapanga zimene amapangazi okhapa nzawo zikwanjewa amapanga sometimes zimakhala ngati anthu ali limodzi ndi apolisi. You understand what I mean? Amakhala ngati ali limodzi ndi apolisi and apolisi amita kuona especially ngati picture ya dzulo ichi ndinakuona kuti apolisi awali apo anthu okhapawo ndi awali uko iwo atenga zikwanje apolisi atenga futi angoyima angoyang'anira. Palibe munthu kumaganiza kuti yani really like honestly like palibe munthu kumaganiza kuti yani kuti maganiza kuti anthu I think ali limodzi. Alright, ndiyebe apa ndakubwesana ma video ya ku Parliament kumene konso ansoya naonso ndithu nkhani ina anyasa nakasi iwo aso anapangidwa attack ndi iwo akuti akwadziwa amene anapanga attack yo athakwatchulira mayina komanso makamaka amene akuatumaso like andale nde iwo atatero ndithu zapeza kuona kuti Richard Chimwendo banda abweranso ayimirira poyera ayina kuti akuti avati sabisilane tinene chilungamo violence ikuchitika apayi amene akupanga ndi a DPP komanso a MCP akuti a MCP na DPP ndi amene akupanga violence imene izi zimene zinthu ayankhula mu Parliament ndithu video yake is coming ndikupatsana. Then afterwards, I mean, okay, anyway, guys, we are not serious as a country. Seriously serious, guys. Really? Like, why did you solve the problem? Also solve a voodoo before it get worse. Anyway, guys, then do pasana nkani yako Parliament imenza chitikira air president Maimva. Guys, thank you so much for the cameras. And I stand here today to ask, because this violence mainly is from DPP and MCP. DPP and MCP. This is where this violence is mainly coming from. DPP and MCP must resolve the violence in this country. It is DPP and MCP. And unfortunately, some of us, even members of Parliament, propagating violence. I was a victim of another attack by people with machetes at area 18 crossroads. As you drive into the Puma filling station and you drive to Kanengo, that corner where the rows are crossing, where the four rows are crossing. Right, Honorable Speaker, the attack was through all means. I escaped it, but I don't know which vehicle or which persons they were targeting, but the vehicle immediately, two vehicles immediately on me, they were attacked severe and damaged. We realized later that the other vehicle belonged to Honorable Kingston. And when we had to dig deep, right, Honorable Speaker, these people that attacked us there, their meeting point yesterday was right outside Parliament. Here. Honorable Speaker, can this be investigated? Can this be investigated by this House and make sure we get security guarantees? Because can we propose
I propose on behalf of the people of Mulanje Pale. Order, honorable members, order, please. This is actually a very serious issue, right, Honorable Speaker. I know some of the honorable members, I can give you evidence, are involved. Some of the honorable members that are making noise this morning, they are involved in this planning, and that's why they are meeting here, Madam Right Honorable Speaker, outside. I want to conclude by, can we request the military to man the security of this institution, because our safety, Right Honorable Speaker, is jeopardized. I want to put this on record, Right Honorable Speaker. Thank you very much. Proposal. Immediately. South. Chisi South. Chisi South. Order, please. Chisi South. Order, please. No, Chisi South for the last time. Chisi South. Can I have order, Chisi South, for the last time? Last time, Chisi South, last time. Madam Speaker, being told Kalapasi Iwe by somebody who I respect, honestly. I respect him as my vice chair of Agriculture Committee, and every time here, when I see him, I sit down, chat with him, plan things. Yeah? Now they know to say Kalapasi Iwe. I think I need an apology. You don't have to apologize here, but personally, you have to apologize to me. This is very wrong. What has happened? Honorable Commissioner, Honorable Commissioner, Honorable Commissioner, thank you very much. Honorable Leader, before I give you a chance, Honorable Member for Chisi South, Chisi South, Chisi South, I'm talking to you. Can you please withdraw the statement that you said, please? No. I heard. Koma mafanele kusema kusawira onena kuti andimanga dinde zona kodi zindu za kulantembo zindu siro mazenga kwa kulantembo leo kifena manduza tangana memu nsomu kuma kunjago zilatiya tokoliya kili cyose kulantembo bakali ba ndeba kwa nsigimize kodi zakari ntego ziluzija Tupipiwe Boma linalepera lima bolesa njia zambili kufuna kupanga chaizegi addition ya antu ndiya mabolesa kwa kumangana nkani unotuwa kuna bwino kuma bambabeka nkani chuka mjimaza kodi tunajuiga zankani ya jimangira sindia nkula isenkani jani kodi mkoro kuma bakalekale ni chuka mwana kani kodi Tupipiwe Umewari mtuenda kantawe itali Aku mwendesendeta Jimafuna umundwele Jibile unyumbandika pume Komanisa nyamola kuma Jimafana ulengeni mawamurungu Mawamurungu abapunkuleke sobero Ege sobo 14 Mundibele sabu iloti Nanga pepe manama Pepe ungeni manama Roni na manuma pepe manama kodi Kama pepe sima na mayai Ndiye zimedwa kwele baro Muze suwa kwa dineyai Kwa ndi mulungolo mwaile kundi wekuleni Ndipetenga mutenge Kuli zimenezo zichitika monga mendiwenge mamulungu Tukufanya kodi Ege sole 14 Ndiposo anze kupanda walena kuti Ndipo Mose analena ndi anthu Musaope chilimikani Ndipo penyani chipulumutso cha Yehova Chimene azakuchitirani lero Pakuti ayikumule mukonelowa Simuzaora so Bibibiwe Tukufana utinze Amani na wasonela kuti Ndeke kuchikandela kucha Lipoti na ninaula sina kotere mpaka pano Antu akunchese nakulema antu baja mpaka basa amangidwe Jiweso alemani masifose evansi Sana amangidwe Kodi azingi mangele kama kasokano zona Pipipiwe Inera silitopa
ndigwebe ntchito ngati kuli kuti sakaleka moyo wanga atenge ife ndiyolengedwa ndi mulungu tititiyoye ndipo ndipatutsuzanaye kuti sinikuopa yayi Malawi, Camera.